more. 12 mots et phrases pour les débutants. 12 words and sentences for beginners. Anda, nra. Acheter, to buy. Mnanda safande. Je vais acheter du savon. I will buy soap. Ville, galuntenga. Village, tenga. Pays, zamana. Town or city, galuntenga. Village, tenga. Country, zamana. Bureau, tonneribda galuntenga. Demain, nous irons dans une ville, nous allons voyager. Tomorrow, we are going to a city, we are going to travel. Azidit, Kenga Bayiri. Judith est allée dans sa ville natale. Judith went to her hometown. Onsonge, aider, to help. Kane, Tengambisa song da taba. Ici, les citoyens s'entraident. Here, the citizens help each other. Biga, enfant, child. A Fatmat ya Ahmed Biga. Fatoumata est l'enfant de Ahmed. Fatoumata is Ahmed's child. Arzeka, richesse, fortune, wealth, fortune. Nemkwasa ya Arzek Swaba. Le boucher est riche. The butcher is rich. Nemdo, viande, meat. Anda encore Nemka, qui vend de la viande ici. Who sells meat here? Parler en gomme. La parole, gomde. To speak, en gomme. Speech, gomde. Dagomye, ne parle pas. Don't talk. Asayid gomda wusro. Sayid parle trop. Sayidu talks too much. Entendre, inquélérer. Comprendre, enroumer. To hear, inquélérer. To understand, enroumer. Mamgomda more. Je comprends more. I speak more. Azak kaou more. Jacques ne comprend pas more. Jack doesn't speak more. Bilfou, un peu. A little bit. Bilfou, un peu, progressivement. Little by little, gradually. Mamoumda lara bimda bilfou. Je comprends l'arabe un peu. I understand Arabic a little bit. Bipugla, poksada. Fille, jeune fille, girl, young lady. A Patricia, y a bipugla. Patricia est une jeune fille. Patricia is a young girl. Bilibla, jeune homme, young boy.
À Tidiane les bras biribles. Tidiane est devenu un jeune homme. Tidiane has become a young man. Baba, père, father. À Ahmed ya Fatma Baba. Ahmed est le père de Fatoumata. Ahmed is the father of Fatoumata. Barka. Zanga School, école d'enseignement à distance de l'écriture des langues africaines. More, More, More. Enseignant, teacher, Karansamba, Robert Kisonsida Kabore.